مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مغفورا ومرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واهدنا ووفقنا لطاعتك وانصرنا على القوم الظالمين وأدخلنا الجنة مع السابقين. يا عليم علمنا ويا خبير أخبرنا بحق قولك نبأني العليم الخبير وببركة بشير النذير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para alim ulama, guru-guru agama, para habaib yang kita muliakan dan kita doakan, mudah-mudahan mereka yang masih hidup dipanjangkan umur, dikuatkan dalam dakwah serta selalu dilindungi oleh Allah. Yang telah mendahului kita juga kedua orang tua kita, mudah-mudahan derajat mereka diangkat oleh Allah dan Allah berikan keberkahan mereka kepada kita barataan. Para imam bilal sekalian, para asatid wal asatidah dan para keluarga barataan jamaah pengajian malam Kamis yang mudah-mudahan kita selalu dirahmati, diberkahi, diridai dan diampuni serta dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Meneruskan pembacaan kitab kita Amal Hasan Qala Tajuna. Qala muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wala tazunnunna annaka taslamu biniyatin salihatin fi ta'allumil ilmi wa fi qalbika syai'un minal hasad wariya wal ujubi. Dan janganlah kalian sangka bahwasanya engkau itu selamat dengan niat yang baik pada menuntut ilmu, dan sedangkan di dalam hatimu itu ada sesuatu daripada sifat hasad, riya dan ujub. Jadi kata beliau, jangan kalian sangka bahwa kalian tuh selamat dengan niat nang baik dalam menuntut ilmu atau mengajar ilmu, padahal di dalam hati ada 3 macam ini. Apa nang 3 macam tuh? Yaitu adalah pertama al-hasad, yaitu adalah hasad. Yang kedua adalah riya, pamer. Yang ketiga ujub. Kenapa? Waqad qala sallallahu alaihi wasallam, dan sungguh bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun muhlikatun, ada 3 kata Nabi yang membahayakan. Syuhun muta'un, pertama syuh, bakhil, muta'un yang dituruti, wahawan muttaba, dan keinginan nafsu yang diikuti, wa ijabul mar'i binafsih, dan bangganya seseorang dengan diri. Nah ini dalam kita hidup, dalam menuntut ilmu aja niat sudah soleh baik, kita nuntut ilmu ini mensyukuri nikmat Allah, disuruh Allah nuntut ilmu kan, banyak niat-niat nang baik. Namun amun ada aja masih di dalam hati sifat nang kada baik, terutama nang 3 ini kada selamat. Dan ini mudah menjangkit atau mudah ada di dalam hati. Pertama hasad.
Kita nih sama menuntut ilmu, melihat kawan nih minda cepat hafalnya, minda kawan nih disayangi benar oleh ustadz, minda kawan ini minda menceracet membaca kitab, ada belaluan timbul hasad. Apa hasad? Muar. Mudahan bangang kawan teh jadi ampih ringking satu aku pulang. Ada. Nah ini menuntut ilmu. Lamun kita jadi pengajar makinnya. Ada guru nang disukai oleh muridnya, guru nang lain ada hiri. Atau ada guru, ada orang nang lebih banyak jamaahnya. Nah mudah nang kada jamaahnya nih timbul sifat hasad. Itu sifat hasad. Itu hasad tu lah. Karena bila sudah hasad itu hati ini buruk, timbul bisa menimbulkan kelakuan nang kada baik. Nang itu je Nabi kena menghancur kebaikan. Nang kedua, riya. Riya ini mudah. Cakanya kita mengaji nih, mudah juga dihinggapi riya. Kalau kita beramal ibadah, mudah juga dihinggapi riya. Apa tuh riya? Yaitu kebaikan kita supaya dilihat orang. Jadi bila dilihat orang, karena kita ada di hati orang. Mun ada kita di hati orang, orang sayang lawan seorang, kehendak seorang nyaman tulus. Dah, nariya ngarannya. Belalu amal-amal gawian ini sedikit-dikit dipamerakan. Apa caranya? Macam-macam sembahyang malam tahajud sekalinya langsung live streaming. Nah dihiga, ya Allah, di malam yang hening ini benar meliati berapa ikung nang like. Kenapa tuh maksudnya tuh? Apa maksudnya? Amal nang kita sendiri kita lakukan kepada Allah, kebaikan yang kita lakukan, baik itu sedekah ataupun apa, lalu kita publikasikan, bagus, memang bagus jadi contoh, tapi apakah mampu kita menjaga hati kita daripada riya? Ini bahayanya lebih besar lah riya. Maka belaluan ringan mudah apa-apa itu ditampayakan. Ada orang bahari itu humul. Apa tuh humul? Yaitu adalah menyimpan benar kebaikan itu, bahkan kaya menyimpan keaiban. Nang ujar guru, menyimpan napa keaiban itu disuruh, ya kah? Tapi menyimpan kemuliaan itu lebih lagi, aujab ngarannya. Nah ini orang dahulu riya. Jadi gak dapat dihandak dibuat di status kebaikan tuh, ya kan? Boleh supaya menghimbau, tapi mun kawan nang orang lain aja diandak kada usah figur seorang. Kalau minda kada tahan, itulah karena kenapa nang dicari ya? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kalau kita sudah lagi nuntut ilmu tuh ketujuh kayak itu, ada ustadznya hanyar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Padahal tadi bentuk bedumlah. Nah, sudah kita biasakan. Nah, jadi kan makanya nih, jangan disangka selamat tuh jahidin kita nuntut ilmu, mengajari ilmu, tapi di hati ada masih sifat hasad, riya. Nang ketiga adalah i'jabul mar'i binafsih, bangganya seseorang dengan diri. Pencapaian yang kita dapat. Nah, apa pencapaian tuh? Kayak umpamanya tadi kita sudah memamerkan kebaikan kita. Lalu di mana-mana kita dikenal orang. Lalu di mana-mana kita di-like orang. Subscribe apa ngarannya itu? Apa itu? Nih 25.000. Hon banyak benar. Tapi kita merasa bangga belaluan, wah aku hebat. Nah itu ngarannya i'jabul mar'i, merasa hebat. Nah itu adalah juga membahayakan.
Karena kayaknya dari awal merasa hebat di sini, merasa ada kelebihan, merasa ada kemampuan, merasa ada kemuliaan, merasa ada ilmu yang lebih, di situ timbul merasa lebih daripada orang lain, nangarannya sombong. Kalau sudah sombong, ke atas pada sombong itu jadi Allah Ta'ala. Apa arti sombong? Kan napa? Besar. Sedangkan kita sholat masih mengatakan Allahu Akbar, Allah nang maha besar. Hanya kita sombong juga. Inya apa? Mantang-mantang kita ada bisi kelebihan pada kawan. Napa kelebihan? Tak panjang sisingot. Nah ini. Jadi Imam Ghazali melajari kita supaya benar-benar kebaikan itu kita capai, keselamatan itu kita dapat. Nah, akhir zaman tuh ini nih tantangan yang luar biasa. Ilmu mudah kita dapatkan, ya. Amal, fasilitas untuk beramal baik nyaman di masjid aja. Wah ini banyak basi, apa, ya kah? Nah ini tuh. Kemudian simbol-simbol kearifan, simbol-simbol lagi kebaikan, simbol macam-macam. Tapi nang paling ngalih menjaga itu semuanya supaya jangan jadi bahan pameran. Jadi menangaran pameran itu kan waktu pameran tuh aja baraga mbah tuh kada tungaran barang pameran, iya kah? Mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu orang dahulu ketahuan ada perbuatan baiknya habang muha supan. Kenapa supan? Karena mereka berpandangan hati, orang melihat aku baik, tapi aku belum tahu kebaikan itu amkubilat amruddat. Apakah itu diterima oleh Allah, apakah ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini untuk kita pribadi, ya kah? Tapi untuk kita menyiarkan agama, pakai fasilitas itu untuk kebaikan. Amal hasadu, adapun hasad itu apa tuh hasad? Pokoknya ulun ada debitnya mentok dahulu belajar kami di pesantren. Hasad itu bila melihat orang dapat nikmat hati sarik, bila orang dapat bala hati suka. Nah tuh ciri kita basic keluhan penyakit hasad. Bila orang tuh mendapati kelebihan, dapat nikmat, caka orang babini kan bini kawal di tecak talangkar pada bini seorang, mbah melihat mendeledak hati, mudahan mati lakinya tuh nyaman ku ambil bininya. Itu berarti hati hasad. Melihat kawan ini minta dimuliakan orang, dihormati orang, ya kan? Seorang banu puang pail tuhuk badadai kadang mau memutikinya juga. Nah jadi napa? Biar muar kita melihat nak itu berarti kita hasad. Atau ada kawal kita nih orang lain dapat bala, dapat ujian, apakah napa hati kita suka pustia, di hati kita nih suka, berarti kita bisik keluhan, namanya penyakit hati hasad. Bahwa mutasya'abun, bahwa dan itu hasad, mutasya'abun minasyuh, merupakan cabang. Mutasya'abun itu cabang minasyuh daripada kikir. Fa innal bakhil, maka bahwasanya bakhil, bakhil itu bahasa kita pemalar. Kalau bahasa Indonesianya kan kikir. Habib tahu kikir, Bib? Kikir itu alat menajamkan cangkul. Kikir itu biasanya parang kalau tumpul dikikir, tajak dikikir, ya kah? Sampana, wadah dikikir tuh. Lamun kikir lawan cangkul, kikir lawan parang itu digurisakan, digantalakan atau digisang nang rupoi siapa? Parangnya cangkulnya atau kikirnya? Parangnya, cangkulnya, kikir pang, kada mau rupoi. Nah itu orang kikir tuh. Mun anggaran ampun kawan nang keluar akur benar, mun anggaran duit seorang di kantong keluar parai. Nah tuh kikir. Arti kikir itu adalah kada mau
memberikan hak, baik hak Allah ataupun hak manusia. Nih kita nih ada berduit nih, sampai zakat, lalu kada berzakat, berfitrah kada, bisi bani berapa kuyan berzakat kada, tuh ngarannya orang kikir. Nah, inya bisi anak, anaknya perlu sekolah, perlu pendidikan, tapi nya kada hakun nyakulakan anak pemalar-malaran nakai bapang-apang sekolah abah nih kada sekolahan jadi kayak ini ha. Lalu kada disekolahkan, inya pemalar, tuh ngarannya kikir. Lah, bini kasihan, tengah 2 tahun dah kasihin gantian, mukana kada sin gantian, baju kada sin gantian, duit kada beri, tuh ngarannya kikir. Nah itu karena kada menunaikan kewajiban. Nah ini fa innal bakhil, maka bahwasanya kikir, huwallazi yabkhulu biha fi yadih, yaitu yang dipamalarakan atau nang dibakhilakan itu apa nang ada di tangannya, ala gairihi, kepada nang lain. Tuh kikir. Kita kada mengunjuki anak belanja, kita kada memberikan nafkah di rumah tangga, itu ngarannya kita kada memberi ampun kita kepada orang lain, ngarannya kikir. Lah ampun kita juga nih kita ada, lah kada hakun memberi, itu ngarannya kikir. Wasyahihu adapun syuh tuh kikir juga, cuman levelnya tuh di atas pada kikir. Kenapa levelnya di atas pada kikir? Alladzi huwallazi, dia yang yubkhalu bi ni'matillah, nang dibakhilakan nikmat Allah. Nikmat Allah. Wahia, dan nikmat Allah itu fi hazaini qudratih, di dalam perbahandaraan kekuasaannya. Nah, qudratihi ta'ala. La fi hazaini, bukan di tangannya. Kalau tadi kan di dompet kita cuman kada memberi anak, cuman kada memberi bini, cuman kada bayar zakat, itu ngarannya bakhil. Ada ini nang di kekuasaan Allah, ampun Tuhan dipamalarakan ala ibadillahi ta'ala, atas hambanya Allah ta'ala. Fasyuhuhu a'zamu, maka syuh kekikirannya itu lebih besar lagi. Contoh kayak ini, umpamanya amunnya di tangan seorang, ampun nulun seorang nih lah, ampun duit kok lah berjual pumaan, lalu kada memberi ipian, kada memberi anak, kada memberi bini, kada berzakat, ngarannya bahil, pun ulun tu bahil. Ustadz Arsad banyak bisi duit 20,5 miliar. Ya kan? Amin ya rabbal alamin. Lalu ujarku Ustadz Arsad, jangan bayar zakat. Nah pengapang berzakat, kada usah diberi ibini. Nah berarti ulun ini memalarakan ampun Ustadz Arsad, padahal harta Ustadz Arsad, duitnya ya kan, maka kada kubulihakan memberi kepada nang lain, ngarannya syuh. Itu ngarannya syuh, memalarakan ampun orang. Syuh ini memalarakan ampun Allah Ta'ala. Kan Allah Ta'ala sekahendak, nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum, kami telah membagi, kata Allah, di antara mereka urusan hidup mereka. Ada nang jadi pegawai, ada nang jadi konglomerat, ada nang menjadi penambang, ada nang menjadi petani, nelayan dan lain sebagainya. Sudah dibagi-bagi oleh Allah. Ada ngarannya bininya Wati, ada ngarannya Santi, ada ngarannya apa? Wati, siapakah? Bermacam-macam. Kalau ada nang hidungnya mancung, ada nang hidungnya mitak, ada nang macam-macam. Sudah dibagi pasangannya oleh Allah. Ampun Tuhan, sarah Tuhan naik. Kalau sauki hendak diberi nang rambut panjang berkipang 2, sarah Tuhan. Ustadz sauki hendak jadi bus lemari, ya itulah. Jangan lagi ada pulang saingan jadi kayak itu. Nah jadi artinya apa? Jangan dihasati nih, kita berjual sama ya kalau betatai.
Allah Ta'ala nih terserah Tuhan hati ini hendak membelanja ke sini, hendak ke sini, itu sudah diatur Tuhan. Lalu kita kada ketuju kawan kita nih dapat rezeki banyak, caka mau unjun umpannya sama lah, mirip unjunnya sama, jam turunnya sama Ustadz Sania, menggisting sama, lumutnya sama, tapi lain. Mendih kawan tak di Ustadz Sani bila sekali menyisit oma 2,5 kilan. Nah, nilonnya lain. Iwaknya ada di seorang disisit kalatau. Ini kan sudah dibagi Tuhan. Nah, di situ melihat di Ustadz Sani oma, nah kayak lawang tuh dapat dalam hati belum, mudahan lapas, mudahan lapas, katakan tujuh kada. Itu berarti kita berisi sifat hati hasad. Kenapa kita kan biar ampun Tuhan kan iwak tadi sarah Tuhan hendak mau unjuk nu siapa kan yang kayak lawang tadi, kebetulan diunjuk unu Ustadz Sani kada anu seorang, maka seorang malarakan lah, padahal nang kayak lamari sin banyakan lagi di waktu. Nah di sini maksudnya bahwasanya syuhuhu a'zamu, kebahilan yang demikian tuh lebih besar bahayanya, lebih besar apa namanya kehinaannya, sebab memalarakan ampun Tuhan. Uji Tuhan ikam nih haratnya maatur aku ya kalau kayak itu kalau. Nah ini jadi paham sudah, itulah bahayanya hasad. Kada maakuri napa nang disusun oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah fadluhu, karunia Allah Subhanahu wa taala itu amat luas. Nang mana hendak dibari. Jadi kayak ini, itu ngarannya hasad. Umpamanya Syairuddin melihat si Abrar, ya kan? Melihat Abrar ini makin giat, makin banyak hafalannya. Nah, lalu ujar Syairuddin, aku harus gitu juga. Nah, lalu berhimat juga. Ini ngarannya gibtah, bukan hasad. Ya kalau iri untuk menuruti. Nang kada boleh, nang kada baik tadi. Mudahan Abrar ini garing. Jadi kada awal lagi menghafal, kita dahulu ku hafalan. Nah itu nang kada boleh itulah. Nah jadi maksudnya kita melihat ini semuaan barian Tuhan, karena ini bagian Tuhan pasti baik kita terima. Bila kita sakit hati kada menerima, ngarannya hasad. Bahayalah amun hasad. Nah itu bahaya benar. Wal hasudu huwa alladhi yashukku alaihi in'amullahi ta'ala min khazaini kudratihi ala abdin min ibadihi. Dan orang nang hasud itu, orang nang hasad itu yaitu adalah yang sulit atasnya atau merasa berat atasnya nikmat Allah Ta'ala daripada perbahandaraan kekuasaan Allah atas apa ngarannya, atas hamba daripada hamba Allah. Artinya kita keberatan kalau hamba Allah itu diberi lebih min ilmin bi ilmin, ilmu lebih alim kah lah, au malin lebih banyak duitnya kah, au mahabbatin fi qulubin nas, atau inya diidolakan orang. Mahabbah itu dicintai di hati manusia. Orang ketujuh nih lawan inya lah, han ketujuh lawan inya, padahal juga berceramin belelangkaran langkar aku. Tapi ini minda anak, nah ini mungkin pemanis dagingan. Nah itulah model kayak cindul juga ada pemanisnya. Itu. Nah, au hazin min huzuzin, atau dia lebih daripada bahagian hatta annahu liyuhibba zawalihi, sehingga dia menginginkan hilangnya itu tadi. Nah hilangnya tadi itulah daripadanya. Wa illam yahsul lahu bidzalik, sekalipun kada hasil untuknya, sekalipun artinya kada takanuinya ilmunya tadi, kada takanuinya hartanya tadi, tapi inya ingin hilang itu hartanya. Nah ini pahada syai'un min tilkan ni'mati pahada muntahal khabas. Nah maka ini adalah sehabis-habisnya buruk. Wah itu artinya buruk benar orang nangka itulah buruk benar. Faladzalika qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dari karena demikian bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al-hatab. Al-hasad, sifat hasad itu memakan kebaikan, kama ta'kulun naru, bagaikan memakan oleh api al-khatab akan kayu bakar. Wal hasudu, dan bermula orang yang hasad itu huwal mu'adzabu, yaitu adalah selalu tersiksa. Alladzi la yurham, nang kada pernah meras disayangi. Jadi bila timbul sifat hasad itu tersiksa. Ujar arwah Tuan Guru Kiai Haji Zainuddin MZ, melihat tetangga beli sepeda, kenapa ngalih behinak. Sekalinya melihat tetangga beli sepeda motor, menggetar. Malam nggak begitu guring. Melihat nukar motor pulang di mana-mana melihat nyahasat hatinya kada ketujuh. Lah, melihat pulang orang isuk napa ngarap nukar tarmus saja gini lumpuh. Itulah kada ketujuh melihat orang dapat nikmat. Nah itu bila sudah kayak itu penyakitnya napa selalu rasa terazab. Kenapa? Karena hatinya kada mau senang. Dan ini ujar Rasulullah termasuk penyakit yang paling banyak diderita oleh manusia. Ini sifat hasad ini. Afanallahu ta'ala, mudah-mudahan kita diafiatakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Nah ingat situ hululah kena pulang kita sambung. Ini bahwa wal hasudu mulai situ kena pulang. Wallahu a'lam bisawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Ya Rabbi bil Mustafa asidana wa ufir lana ma madha ya wasi'al karami Muhammadun sayyidul kaunaini wassaqalain wal fariqaini min urbin wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ufir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali wa qatahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ufir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa alhiqna bis salihin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.